Gikundi giti gia kithirikari na riitwa Born Free Foundation, kiria kithera ikimenyera nyomo cia kithaka ikigwatanirite na rwang'i rwa kithirikari rwa kumenyera nyomo irwa KWS na inya akari gikurikana na ukungwira ntuku ya Njou na Ngatunyi nthiurune. Akiaria kimambura ya DCC wa Kiengu Laura Kedode, narombete antu bara bari akui na bingiro biu ciebania na uthogi bwa kenda kurieria kuthira gwa nkanya ii ya nyomo ii ya buria tukwirwe mwandiki wetu wa ndeto Marion Karugi wa Kinyua. Ni rwendo rwa kilomita kathumba kuuma kisithoni kia nyomo cia kithaka Meru National Park, ntere cia Murera, Igembe Central, na ara gikundi giti kia kithirikari nikio Born Free Foundation bagwatanirite na rwang'i rwa kumenyera nyomo iji KWS, o amwe na akari bara baturaga akui na kisitho kii, bakungwirite ntuku ya simba na njou nthigurune na kwamukira mauritani ya kumenyera nyomo iji. Ni miaka mingi wanyama wamekuwa wakiingilia, wakikula mashamba yetu. Hatukuwa tunaona kama kuna faida hapo mbeleni, lakini tunashukuru kwa saa hii, sababu watu wengi wamepata compensation ya malisho, vile mashamba yao yameharibiwa. Ikiwa sisi hapana vumilia wanyama wetu, mnyama akiharibu tu ndizi moja ama miti moja, tunakimbia kwa dunia, tunatangaza, "Oh, shamba yetu inakusha, oh." Kazi ya uhifadhi sio mashirika ya serikali au wale ambayo wanahusika kuendesha hiyo kazi ya uhifadhi haipaswi kuwa wafanyikazi peke yake, bali inahitaji washikadau kama vile wananchi, nyinyi majirani. Wanyama hawa wanaitwa simba wako na shida kubwa sana for their survival. Na ni sisi tukiwa hapa na wale hawako mahali hapa, tushikane mkono to make sure ya kwamba hawa simba wana survive. Kuringana na ataalamu baba Born Free, namba ya nyomo iji nthigurune nionekanite ikinyia, na buu bumanite na antu kworwa nyomo iji na kurita biashara ya kwendia mibwongo, ontu DCC wa Kiengu Sub-County Laura Kedode aritite mukana kiri bara bari na mutugo uyu. Idadi ya hawa wanyama simba wamepungua, tunaongea kuhusu 20,000 ulimwenguni kote. Tunasema pia ndovu tuko na zaidi ya 30,000 kutokana na ile census ambayo ilifanyika mwaka wa 2021. Ni hatia kwa wananchi kuingia kwenye pori, kuweza kuwinda wanyama pori. Hata pia biashara ya ndovu, ya pembe za ndovu ni hatia katika nchi yetu, ni kinyume na sheria, na ningependa kutahadharisha yeyote yule ambaye anaweza kuwa na mpango ambaye ama anahusika katika biashara ya pembe za ndovu kwamba iwapo wataweza kushikwa, watachukuliwa hatua kali. Kumenyera itetema bia rui ni untu bwa bata mono, nontu rui ruu ni rutetheeracia nyomoo iji inyuirone biacio, na kunyara kwa ithima bia rui ni kutuma nyomoo iji ikaithuka micii na miunda ya akari na kubwithia wenyangia. Huwa tuna attend cases na huwa tunaomba kama ni ndovu ameingia kwa shamba yako, kama ni mnyama gani ameenda kuuma wanyama wako, kama mbuzi, ng'ombe hivi, tu report kwa Kenya Wildlife Service. Ili kwanza waweze kumrudisha huyo mnyama kwenye mbuga, na pili waweze kusaidia kuzuia yale madhara ambayo yanaweza tokea, kwa mfano wanyama kuharibu mimea, wanyama kuvamia mifugo na hata kuhatarisha maisha ya binadamu kule nje. Amwe nou, akari ni bakurwa kuringa riboti riria barakujira mpithukiro cia nyomoo iji miundene yoo, nikenda bariwa wenyangia buria bubwithikite. Wanyama wanapotafuta maji pale wamezoea kunywa, wafike pale wapate mto umekauka, tunaita hao wanyama wafanye nini? Wafuate maji kwa mashamba yetu na hata maboma zetu. Kwa hivyo, wacha tusaidiane. Nkiripotera Weru Njuma kuuma Embe, mbitwa Marion Karugi wa Kinyua.